Yeah. Ya ngihlala malume hayi no. Hayi. Malume ngiyakubona malume. Hlelasi mani. Ah ngiyakubongela malume wami. Hawu sekuthele madlana phela lotibongela ngayo. Eh awu nani malume njengoba ngishido nangichaze ekucaleni. Hayi kona imidlalo inihlasele ngisho hayi ukuthi inkinga le. Kakhulu. Eh Hawu, mina hey wena, man ncesi ncesi. Ha, lokho sohlala le plastic lami sekuthi njani plastic lami seyiyaphi le plastic? Phela wena ukakugibele ne plastic. Sekuthi kanjani manje? Hawu hawu ncese malume yathi ngithi nginalugcingo lwami. Nalokuphambatisa. Ha? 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 Nali nali lolucingo nani ncese malume. Manje lolu cingo lolu cingo lolo luhambelana nalo nale plastic nale le wena nale grocery. Angathi lokuthi kuphambathiseke njani malume yathi nami ngisolo ngiyadibuda. Sosha lamafisha akukuqali. No vele into le yeyenteke lena malume vele mina ngikasomi malume angathi. Hayi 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 mshana musakuthi sanganisa musakuthi sanganisa man. Musakuthi sanganisa.